qaum dab hlau qaum zog, ntsuj qaum txaj hlau qaum ncoo, ntsuj qaum kev pub cai hlau qaum kev pub los nyoog, ntsuj qaum rau laj mog hlau qaum laj nkeeg, txawm ntsuj qaum kab thawm thiab txawm txheem xyuas kwv tij, leej hlob leej yau ntsuj tub ntsuj ntxhais, me tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv, txheeb luag txheeb cuab tsiaj no tsiaj tswv mus nrog tsab luag txheeb cuab kwv tij, me tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv, qaum qhov rau nyeem nkeeg laub cas zeb mus ua ntes toom nrog txhawb laub tsiaj no tsiaj tswv mus ua ntes ntawd ntug ko, tau vaj sav ntawd vaj suab, kuj xaiv kuj lub kuj plaub kuj ntug, kom tub mus tag nrho, nqa ntaj yaig sawv ntxim npawv vim dab vim npog, ntau ntsug niam ntawd ntsug rog ntau vaj sav ntawd mus vaj suab, kom tub mus tag nrho, nqa ntaj yaig sawv ntxim npawv kom vim dab, kom tub mus tag nrho, nqa ntaj yaig sawv los ntxim npawv, tig rau sab no, es thiaj li pom nej sawv daws. Ces muab tso rau Facebook khaws cia peb li thiaj li tau saib. Rau qhov yus tso ob peb hnub ces tau yus lawv muab erase. Ces hnub no kaum vas xaus na tuaj ua ib thaj neb kho peb cov kwv tij na, include tag nrho rau hlob Fais Ntaj lawv xya leej kwv tij, nrog rau cov xeeb leej xeeb ntxwv cov tub cov nyab na, es ua tom nyiaj sawm koob tsev nyob tom Maplewood na. Ces ob tug ntawm no tab tom busy ua cov tsiaj na, thiab tau tus ntxhw lawm tab tsis tau pom thiab ob tug yog dab tsi thiab. Tub mus zov taws ntug es, txiv ntxwg mus tub lov taws teb.